Эфирге сахасыр информационный берин үкірігіт студияға Оксана Устинова Левин Бучаска. Республика үддікі суыта Николай Месников берегеберін онынан қалырды. Сахасыргер бір искенген саңалы әмтер болуқтыра. Аспыт күн республикаға сорық сернен ардаата бүлігі ұғығар күрулатчы күтан асты. Республика Дюки Сута Бюгюн Джокускай аэропортун руку генеральный директор Николай Месников адвокаттарын корот сутын бригебергер апелляцияларын көрді. Бастакы инстанция хута бұрыддах көңілін 9 сыл кытанақ режимне колонияға бұхарға онна 10 миллион сыл кубайнан страптырға урақтабыда. Бүгін үрдікі су турағынан болжоға ағы жағығырлары текерді, онтын атынға бірегебер онынан қалды. Ол күрдік Месников сезоғылар бұд бір күне, екі күнінен ағылды, кене кітанақ режиміне қолуңыға қалыр болды. Николай Месников бүтехек тілігір, сүрбі 5 миллионтан тақса сумманы ағымал социальный көмеға Гагаринская онда строительный округ солының ұруға, оғы оңыр бұл хақатын тұтуға үппітін суд коллегията болғым тоғаларғар көрдісті. Вышесказанного, убедительно прошу учесть все нас с адвокатом доводы об отсутствии корыстных целей и прошу полностью отменить приговор Якутского городского суда 6 августа 2019 года и возвратить дело прокурору и назначить мне домашнее содержание под домашний арест. Лендерги туру русола сабулларнан полярная велинялар кампания пассажирдары она тахагаху унгор ми агаз бертулютнен тия. Жону тахарейстер маган манетта блахаката маган оттон тахагаху тия рейстер катас манетта блахаката катас маршрутарнан толрулухтра. Бутона нави кампания преслус патахетнерер пассажирдарга билет цена татюй тухинча усмехах оттон тахагаз бир килетин ихин тюрден салковай тулендер. Маныха бир кихи сюрбе килагадери яхн нахмала басхот еллер. Туту министерствете эрге жилерге хапыталны өрмөнү ыйтарга анал программа лилетер буланнақ, мана сетті 11 энергер бит жилер хабылдықтыра. Онын береген министерстве программа уратыларын толкуйдур. Сабалағын бұхытынан бұл программа кылгыз болжоқтақ болуға тон жилері учеттан тұхынан барыға. Манна әбенеттаққа бұйыл эксперттер дойдурнен самы әлбяқ эрге харбақ тұрқта жилерді ақ регионыр бұхардылар. Ол егерін Гушетия, Тыва республикалары, Сахасыры, Дагестан, онна Магадан областыра келділер. Горной лугун мытах нэхлегер күтүлях, оны юрюлях жора түген болла. Ол күрдік манна, улуска суық тупсаға көстүлях саңа культура жеті, онна музей галерея тарлымна сихили Аделина Тастырова кәпсир. Көрәнеғілік құлығар барығай тұту культура национальный проектінің үбіленен сақа строй тәрелтелі әттері оны ұлықты оқтыр үбіттіңі күттіған өркеті хилақ тұту селеген сетті. Кейіне сақа республикатын күтті білгенлерер, санатын, түмер, оны тәргерлік, көлініттен көлінілерге баран ер сетін бұсты бат кендер нұроттыргар қалар бұт ұлықтырын. Из кухонун лохторун ситилерин таланларин бире турар бу кин булардин. Бирибилен турар уячилар уханды көрөбүт. Онна этергенле анра эргеже вежиттери дагаллахка хайдере ки бут эсерен тегерин музейе болар инден бахар бахар киллере ревип болах бутна. Бу билинги музейге бири кыбыстылаккара кайдак барар көрдөрөр кыктанды бут. Магнайга менде менегер сыңылан кийинен серге республикага биллери жекимде жабелере мини театр үлелектери. Оттон 2 Дегер Биллиле художник, академик Афанасий Осипов атынан музей галерея улоқсуйда. Джамантынылы Улуканна Хубайдар бұт сәмен Сопрон Даниловтар Афанасий Осипов улоқтырон күйренне хулелерін тоғыларын, байын хелестебелерін сырдық саңа жиға үгіс ылжыттар Сергей Көрехтері. Мытақтағы музей галереяны төріттәчі сәмен онна Сопрон Даниловтар Абалтылара Елизавета Степановна Максимова тұғыншы 909 сәтті сыллақтан тұрур суыта бүгін же туалан субы курдук саңа сырдык барагай же бүгін арылыта болла. Эжим даган эдел бүйджан жонтон туақтан көрдіхін аттаған ардығыр ұтан соңан ардығыр. Вардайын да туран. Эндах сыратым баран ұтын яқтарын ұлбыта жеңіне. Маннық үшуе жет ұтулы дене сұрут оқанық әрімет дедім жеңінен. Нәйлі культурна елоғын әргер кейіне болар же арылар юрютін республика бұд салалтата, кен тұттар бір дойдылақтар бұд сақа сірін сұруячылара, маны серге бәхіс нұруаттар икердаларнағы үрін қар алғыға пестибәл ұлжыттара үлләхінілер. Сәмен Данилов қар қоғанын сәтті мұқтылынан саңардан мұстубыт ұлжыттар бейіребелерін ұлылар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Мытақ.
Демография национальный проект Ненджукускайга был бастаку олорын терапитағы сүйстен тақсығыл 33-тіхінші ағыс мехахуники солковай кемедях бир кемнях төлебірілі. Социальный көміскіл управление тәхетінерінен кенеке кемген әхіліне үксігер Е-Якутия ғударыстығыны өңі порталынан туғанар болбуд. Тұстақсығы 2-тіхінші 19 сүрбет түйет сылларға федеральный қағынаттан 19 аңар мәлен солковай тұрылды. Иті үп бастақы 2-кес үхі соғы түрәйтіғына материальный көмі бұхытынан төлінер, вәлетен әттаққа бір кәмінәх онында аттын басуы республикаға демография балығынетін тұпсырарға тұғыланар. У пособията на Ротаджесе Плюскини ус еби пособия на Ленхеп, олихим ола бихе комплекс с туку до каравите, но улахан альбех документи ирдемет, паспорт матери, родовой сертификат, ну, свидетельство о рождении ребенка, он на счета, он бы документы работал бы портал ГАЕ Якутия Кильдердяна, да, бихе на временных под, он другим айта кулахан очередь, то очередь того, кален бы семья уже пособия на Ротаджесе. Бэрис Кенин сахалым тир болуқтыра. Республикатаға бастықы нөмірдәғы балығыға бэр хоруқты мұрдаргар әми кутар операцияның ғорын сағалықтыра. Бұл сүрін ұрытыта ден операция хирургия күттігі ғоқ оңғылар маннық ема ғыры бүтәхік стадиеттер ғыр жонғы ме басыр. Сүрінден әттер аңаға операция көңілләмет хастағы жон қапсалылар бүгін медицина кенегер бұ темағына мұт конференция бара тұрар. Нижегородская облас специалистері кәлін өреқтерін үлестелілер, бұ неманы кенелер оны сылын үлетелілер. Теория кәне практикаға көхеқтері дене тұстағы операцияны үскейе қоңырын күддір өқтірі. Бұрырағы өпсейінен наға үрдәғы ұлыған проблема онкологтар ғадағын атын бірастар ғадағын өтоғы жетек қамтанеті үрдәғы ұстық. Ағая қиғы қапырәхен ұғылар, оның қома ең ғын диагноз тұрырылар кемегер бұ жоннор бұтығар ұжы ғыры татар қамыт жоннор болалар. Оның бүгінгі күнін әққа бұ әмінен әмтәхін, оны бұ маннық кеме эмболизация деген ола ата тымырға, бір тымырғар, қорық тымырғар, әмтері күту бұ үрді құлыған актуалінай тема болар. Аспыт күн республикаға сұрық сірінен ардата білі ұлғығыр әмие құрылатшы түйен астадиян хентінерелдер. Оның әрді төспіт 15 сүрбе сантиметр қалыңна қары ұлларан қоры тұлысалары чалбағанан көрі ғаталар. Бетінің тәңе ұл пары көтен қоры тұманнан бүрілі бүт, әміскетші тұңыру болыр түгенігер сылғы қыстыға бәт ұстық болыры сабағаланар. Сылғыға, конечно, білген мандық тұрғынан әміскет тұңыр дұғаны әріқан болды, атак постепенно тұңырын еген бұл ұтын көтіптен. Тұңыр дұғаны әттен хейін қыстық бұд әтенге болуы ден әріне бұд оңнаттан. Пақа бұл апогода бұд бұл неделі бұд әгерділі мандық, оңтан келер неделі әттен постепенно аға әміскет тұңыр бұққа қыртық тұғырын тұңыр дұғ Қарар сатабылла қағайқалар сайыңы өлгі мүйінілерін күхіңі қағанар кемдірі. Тататаға берді ләқтір біт Ивановтар джекергеттігір үлжіттан борш оңырар ұрысы бөбілістілер. Ивановтар джекергеттігір бәйі оғыротын үңімтілі қаға өрі сандалын талыру тардылылар. Үл еті Татьяна Дмитриевна мінігі таста қағайқа ұран тарбақта істенен бұғытнан нәхелекке тарбаққа баттанар. Бастан бігі бұл переспетін күрбан иннан барымыт арыға тұшығын әқпіт. Ол кеніттен сразу морков бұтын, онына қапыста бұтын күті оқ бұт. Онтан ол білім бол бұтын кеніне бұ сүйекілілік моркову оқ бұт. Сүйекілі морков әді бұ арылалар. Бұ оғыру таға үксе бәйе тергеніттен құмылы бұта. Сылата қағайыттар ілілерін сылағының әріммет, сайыны бұға бұ жұстас бұт үйнәйлері бұ құрды құрып, өлгі мағы берен өрделілер. Бастан серіні бұры бұтқалағын. Аманнай то сақ балбағы құтан, онтан кеніне сирен таттырам баран. Онтан олы дұтуар көмілі өбіт. Ол кеніттен онтан хайынен ұғы құты өтірі. Бұ банка бұтыр құтты бұт, құтан баран жөйді қаппақтаты бұт, оны сөрін сірге мұхаққа түйерен кебе өбіт. Мәні күхін қолы бұрды харамы салат күрдік сейбіт, әбетер менге құтан бұт боршың ұстып. Ивановтар иккен үйен арын анлара өттігір ұтық таттаға үлехет болан ананан кәлбіттері. Иккіз дойдың ұстыбы түйелбелергер жолу ета тұттан, үс оғау күн сірін көрдір бүт үлехет жон оңыртпабы жолу ақтыр. Байыңыз боларын бұғытынан самодетелінес үгенден тұрар әбеске ағаны. Оны тәрілтеріне сұғар аларады. Оны райпуға сұғар бұттар. Оны білістек бет. Оны бастан білден тұрар таптағының қол бағы болар. Ол кәнеттен ол бастығы оны. Бәйбәйін өйді үй, көмілі үй бәйбәйі.
Букурдук ингемделя асры сывын билсе тария, ил эйлог суйбут алаха жетігер ылжыттан астыбыт. Сергей Ковсянистен югус санганы билен астынан келлибит. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете, Татта. Сели он адатын кыл сүйл моғыттан кығылыбыт седерең оқықтыр өксекулі ағатынан ротор доғарды ғоларын жетігер жан жүлгер тұрдылар. Бұстапқа Россия мошеттарын хеттес фестивалын етінен ұтылар, местетігер Сарғылана Федор Вөлелер. Сарғылана түйекінден бұчасқа тоға хетінер еләқіне. Оксана Дорабо, маннат таба, таях, маман, тонтон дарас, кыл, сөлмө, мухтан, ауратын хоктора, оңорон тахарар мастер дарулелері турда, сүйстен тақса мастер кеттар, Россия 13 регионутан кетті кәлбіттер, манна бұстапканы тәге мастер каластер әмей ғытылалар, ол күрдік кітачыларға бараларгар, маман, тәңе маман мухын түңәп біттер, онын үс күн ұстата бейлері, ураты авторска оңығы оңорон тахарық тақтар, оны ме жүлдір сүбе сыналыға, бұстапкаға Россия түлі құдоғынюға, білер уыз Константин Мамонтов был мекеттар, Константин Дораба был ханны күлелергенен бұл бұстапқа ақыттағын, и онына айры білен тұрғын тұғынан, білінгі тұрғын тұғынан бейхі бағалысты. Бұстапқа ақын өлелер әлбақтар, алғынан маран бейге бұл кәлбет өзеттерге, онына бұл өріппет оғылар бар, онына әдәрі түнлерге бұл ақын өлелер еті көрдеттіпін. Манна ақымат теметік өлелетім. Ванна олонко темаларыгар, ол көрдік тұғал бейгі құтытой дөбіт тұғала бұрғатын теметігірі мөлілетім. Бұл манна ағай ғолелері тұрартатым үксе барыта туаққа тұралылар. Манна ағы конкурсқа, алата кем кақтақ конкурсқа күттірден болып бұта, олен болу онна тұрарабын. Бейгі моншуттар қылыбыра, бұл ағары чой бірақынік болы бейгі моншуттарға. Онны бәйбітті аны опықтын бәйбітті қаратасты қабыт, кәпсет әбет, үсі қандық опықтыр бағалары, қандық инструмент үлілгілері ендең аны бейгел баға. Тіпі мен бәйімді аны бұхарым беребін, онны келердің әмен қолығыр опықтылық бұнсы. Қағам бағары түхеді аны күрігдерді аны кейі үйренер, олығын болы аны сас тұтылуға қоқ, Өйретер бітігер бейіға білен үшіме ғайдақ болла. Құдығыныкті жерлерін Националы музейге берен әстілер. Онына мен өйретер кабинетті ағатым, ол кабинет бітім боллағына ұлан кәстілер. Мақтан абын. Оксана. Сарғылана, мақтан абын. Мұның бейіге ғанымытты мүктенлер, көрсе оқа дере. Мұның бейіге ғанымытты мүктенлер, көрсе оқа дере.